Ah, de nuevo llegan los backrooms, perdón. Hoy les voy a enseñar a hacer un Chainsaw Man. Se olvidó decirles. ¿Cómo estamos el día de hoy? Se olvidó decirles. Ahora sí. Ahora sí les voy a enseñar a hacer un Chainsaw Man. Primero vamos a ocupar, pues fácilmente, un boboto. Ahí está el boboto. El segundo paso, vamos a agarrar la jeringa de ácido. Luego nos lo agarramos y lo lanzamos. Bueno, mientras que está aquí el anuncio, síganme, porfa, síganme, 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 síganme. Síganme. Bueno, es que le cambié el micrófono a mí, pues porque si no se va a escuchar todo el anuncio. Ay, no. Ahí está. Ojo, porque se me trabó todo. Listo. Ay. Ahí está. Ojo, se le rompió la espalda. ¡No! Bueno, a volver a empezar. Bueno, ocupamos un robot. El del ácido. Se lo lanzamos. Listo. Ahora la de Headlink, que no sé inglés. Ahí está, se lo lanzamos. Ahí está. Levántate. Ahí está. Inmortalidad, lanzamos. Listo. Era un Chainsaw Man. Ahora lo vestimos con la ropa fina, toda la ropa fina. Listo. Ahora lo que vamos a ocupar es hacerle así, miren. Vamos a poner cámara lenta. Le movemos un bracito para acá, así. No, me equivoqué. Ok, bracito. Que se enseñen los bracitos, vaya. Le ponemos pausa. Así, para poder poner las sierras. Entra un chorro. Pero vamos con la de la cabeza. Disable Gravity. Checamos que si le cabe. Pues sí, ¿verdad? Set layer último. Vamos a hacer un poquito más grande. Raíz. Mira. Bien. Ahora ya nomás lo unimos. No me acerqué mucho. Lo agarramos de aquí, lo acercamos para acá. Listo. Me mordí la lengua. Ya nomás lo unimos. Ya está la cabeza, nomás faltan las manos. Que sí va a ser así, como ven. Set layer igual, último. Disable Gravity. Lo ponemos. Ya nomás lo unimos. Pero créanme, es muy fácil hacer un Chainsaw Man. Un Chainsaw Man. Un Chainsaw Man. Es muy fácil hacer un Chainsaw Man. Lo dije como 100,000 veces. Pero pues no importa. Pero pues ya, después de estar hablando todas tonterías, ya terminamos. Listo. Acuérdense que como le pusimos en Disable Gravity, perdón, pues... ok. Ok, ya entendí. Ok, pero antes de terminar el Chainsaw Man, asegúrense que sí les quede bien, no como a mí. Pues ya miren. Como por... Se pone verde. Vamos a ponerlo ahí. Ahí está. Lo ponemos ahí. Le ponemos play. Y listo, ahí queda nuestro Chainsaw Man. Ya si lo quieren checar, pues ya nomás le ponen, no sé, una manzana. Ahí está, una manzana. Ya nomás los prendemos todos. Pero pues ya terminamos nuestro Chainsaw Man. Así de rápido, sencillo y
síganme. Y pues hasta la próxima. No me puede acompañar mi mamá, así que no puedo decir que me compró celote. Así que bye.